Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini beda dari yang sebelumnya. Biasanya saya mengupload video editor ataupun video menarik lainnya, tapi yang ini lebih berbeda dan lebih istimewa. Kebetulan teman saya ini lagi batuk dan dia ingin sedikit sharing tutorial cara membuat obat batuk yang ampuh dan batuk yang parah menggunakan ini daun aja ini. Ini di gimana? Ini saya tidak tahu namanya di gimanain, tapi prosesnya ikuti saja sampai selesai. Simak baik-baik, jangan di skip. Oh, di situ. Oh, pertama-tama kita ini batangnya ini pakai pisau dipotong, ya dipotong. Terus masukkan plastik ke dalamnya. Ini masukkan ke plastik dan buat seperti ini nih. Ini nih yang sudah jadi ini. Ini nih. Ini yang sudah jadi nih. Kalian bisa ikuti di rumah untuk obat paling ampuh batuk. Aduh ini ilegal, ini belum bebeja ini. Dan ini teman saya yang satu lagi. Dia lagi membuat ini tiangnya untuk penyangga supaya ini cairan-cairan di sini itu ngalir sedikit demi sedikit dan akan menghasilkan cairan yang sangat banyak khasiatnya buat pengobatan batuk ya. Nih dia sangat kreatif ini. Saya beruntung bersama kalian yang kreatif. Bantuan ke ya? Kalian cuma aja. Cukup sekian video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like dan subscribe.